Ырӑлӑх центрӗ, Добро центр, общество аталанӑвӗн тӗп вырӑнӗ тесе калаҫҫӗ ҫак кунсенче Шупашкарта вырнаҫнӑ ҫӗнӗ лапам ҫинчен. Ырӑ кӑмӑллӑх пуҫарӑвӗсене пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ кунта. Кашнин волонтер пулма май пур. Юлашки ҫулсенче вӗсен йышӗ Чӑваш Енре 68 пин ҫынран та ытларах шутланать. Пӗлтӗр кун пек проект пӗрремӗш хут уҫӑлнӑччӗ. Кӑҫал иккӗмӗш. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ку паха опыта малалла сармалли ҫинчен каларӗ. «Добро центр» проектне Раҫҫейри стратеги пуҫарӑвӗсен агентстви те ырӑ енчен хаклать. Ҫак центра ҫӳрекен хастарсем республика, ҫӗршыв шайӗнче иртекен социаллӑ пуҫарусене, тӗрлӗ проекта хутшӑнса вӗсене ҫӳллӗ шайра ирттерме пулӑшаҫҫӗ. «Добро центр» юхӑнӑҫӗтре волонтер пулса килтӗм. Ҫак центра ҫамрӑксене йыхравлатӑп. Питӗ хаваслӑ центр. Ку центр ҫынсене пулӑшма кирлӗ. Ҫӗнӗ центр Шупашкарти Сала урамӗнчи 39-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Шӑмат кунсенче кӑнтӑрла хыҫҫӑн вӑйӑ лапамӗ ачасене йышӑнать. Волонтерсем ҫакӑнта хутшӑнса сехетсем хӑйсене валли илтереҫҫӗ. Кайран ҫак сехетсемпе вара поступать тунӑ чухне вӗренӳ университетне кӗрнӗ чухне ҫак сехетсене баллӑсем ҫине улӑштарма пултараҫҫӗ. VR-шлем, Xbox, сӗтелҫи вӑййисем. Ырӑ тетте проект пурнӑҫланать кунта. Волонтер сехечӗсемпе усӑ курса вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пулать. Ҫулталӑк вӗҫлениччен кашни муниципалитетра «Добро центр» проект хута каймалла. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Александр Тюков, Игорь Зверев.